Dan di dalam rumahmu, seperti yang dipesan pendeta, undanglah Yesus dalam setiap rencanamu, supaya ketika engkau menghadapi kesulitan, Yesus punya kemampuan untuk menyelesaikan. Da bere da? Jadi, sungkun ma jo ho bere. Molo on ala on na panimpuli bo do leleng marjamita son. Ise ma dibaen ho goar ni boru on di HP-mu? Ise? Ndang adong goarna. Jadi molo manelepon holan nomor. Oh, i do ate. Lapatanna holong ni roha kan? Nah, maksudhu disi, na patuduhon na sian nasa roham, sian nasa ateatem, ndang dibaen ho goarna, sandok holong ni roha i diusehon ho tu ibana, i do kan? Jadi molo marsogot tangkang ibana tu ho, gantionmu do i? Daong, partahanhon da. So tung dibaen ho gabe polisi Toba. Kan? Ingkon tong do na bentuk sisongon i baenonmu di HP-mu. Da, so tung ganti ho. Jadi ho boru, ise goarna dibaen ho? Ise goarna dibaen ho? I do. Abang sayang. Iya. Ayang Beb. Ise dibaen ho goarna? Goarna paling indah do pasti. I do kan? Maksudhu disi, boha tangkangan ibana marsogot, so tung ganti ho goarna i, alana i gabe ubat do di ho. I do. Molo pintor dibaen ho goarna marsogot isi Sipegulandang, pintor sogot do roha mansai martelepon i. Jadi i dibaen ho saonnari goarna di teleponmi, i ma partahanhon. Nang pe adong parselisihan di hamuna. Da boru da? Jadi i do. Hulean jo saotik tu hamuna filosofi sepatu. Molo sipatu, ndang hea sadalanan on. Ndang inda buti. Kan? Siamun di jolo, hambirang di pudi. Hambirang di jolo, siamun di pudi. Boto hamu do. Alai sipatu ndang hea pulik dalanna. Ndang hea laho tu sasada sipatu, laho tu sasada. Molo dipake. Ingkon arahna tetap tu jolo. Jala tujuannya harus sampai. Harus sampai. Jadi, nang pe ndang ingkon sai marsitiop-tiopan hamu, nang pe ingkon ndang sai saroha torus, ingat, tujuanmu adalah satu, membentuk rumah tangga yang kekal. Da, bere da? I do. Jadi sipatu pe, ndang olo mardalan ninna buti manggil mangangkang. Ndang olo. Torus do songon i. Ndang hea marsitiop-tiopan, marsijolo-joloan do torus. Pikiranmi pe songon i do mungkin di rumah tangga. Kan i do kan? Songon i do di rumah tangga. Jadi, ketika kaki kanan di depan, kaki kiri di belakang, tong do marlapatan i. Molo sipata pe ipajolo borungkon pikiranna, ihuthon sian pudi. Unang pintor koko, beh, gabe jago-jago, gabe hora aja jagoan. Jangan, jangan seperti itu. Jadi pos rohangku. Nang pe naung malo hamu di dunia maya, mendapatkan pengalaman dari segala arah, molo hami mandokkon, belum tentu itu membuat sebuah jaminan kamu sukses dalam rumah tangga. Orang yang sekolah sampai S3, punya gelar S3, doktor, bisa gagal dalam rumah tangga. Jadi dasar ni berumah tangga bukan karena titel yang hebat, yang tinggi, bukan karena pengalaman yang lebih banyak di dunia luar, adalah kasih. Holong ni rohamuna i, partahanhon ma. Saonnari pampuhon nami ma ho. Asa dohonon nami ma songon hata ni situa-tua. Asa horbo sitingko tanduk ma tu sisapang na maualu, parmata parbutuha mangalilit, parmata mangalualu. Di balian do i margagat, di toru ni bara anggo marngalungalu. Sude hata na uli, pasupasu nang tangiang ni angka raja, sian parbinsar ni mata ni ari di bagasan ari on naung sahat tu hamuna. Sai topak ma di parsambubuan, tuak ma di abara, ampu di abenganmu, boan ma i martonga ni jabu. Emma tutu raja nami. Nang di ibotongku. Nga tamba muse bilang-bilang, patolu ma parumaenmu ate. Opat, raja nami. Opat. Jadi mauliate, piga nai bere na so mangoli? Tolu nai, tolu hali nai hami manjalo timba marangkup. Maksudhu, lam gogo i ma mangula, lam tamba ma hihapasonmu, patureture sude angka pinomparmu. Asa bege jo au ito. Annon ma husimpul. Dohononku do pasupasu tu ibotongkon. Asa mandurung di aek na tolu, marjara di siguragura. Pasupasuon ni Tuhan ho paturehon angka pinomparmon, leleng ho mangolu, penggeng ma antong saur matua. Parmusik nami, pampuhonon nami ma. Ianakhon nami on martonga ni bagas, baen ma na so mantusi. Tolu hali taliakhon, baru buat tabo ma tu bagas. pongki, bangun-bangun ma pansalongan, pir ma tondi ni bere nami dohot boru nami, digomgom tondi nami, sai lujung tu angka pangomoan. Tulang na parlelo. Pononong 1000 taon nai. Udah, kiss bye, kiss bye.